Je me suis réveillé au milieu d'une nuit agréable. Et conscient de ce que j'ai vécu ce soir particulier, j'ai écrit sur une feuille des choses incroyables que je pensais impossibles pour ne pas les oublier. Je vivais dans un monde où le mot respect, équité, loyauté avait une vision de lumière. On ne me regardait pas en tant que sujet, mais une personne à part entière. On me parlait sans préjugés, avec aisance. Je n'étais pas obligé de me cacher, d'user d'artifices pour me faire accepter, d'être limité à des métiers de complaisance. Je vivais dans un monde vivant, où la reconnaissance des fléaux envers un peuple était courant, où la négation, la falsification de l'écrit n'avait pas d'écho. Dans mon rêve, je n'avais pas besoin de me justifier. À chaque fois que je prenais la parole, d'être toujours suspecté, humilié, sacrifié, parce que je n'étais pas sous contrôle. À ceux qui étaient dans le désespoir, j'ai rêvé qu'on leur disait la vérité, qu'il y avait un devoir de mémoire, qu'on rendait acquis de droit avec sincérité, les découvertes, les brevets occultés. J'ai fait le rêve où le savoir était cosmique et n'était pas la propriété de puissance ou de secte. J'ai rêvé que les messages se faisaient en musique, qu'il n'y aurait plus d'opprimés, de victimes qu'on affecte, qui tendent la main, implorant une pitance qui leur est due, même s'il y a abondance. J'ai rêvé qu'il n'y avait plus d'actes de cruauté, parce qu'on les respectait, qu'ils étaient informés, qu'ils avaient une identité, une histoire, une fierté, et qu'on ne pourra jamais les sous-estimer. Je vivais dans un monde où les yeux des nations brillaient d'espoir, de sourires et de joie qui riaient, où dans les quartiers se côtoyait une mosaïque de confessions, où l'arbre à palabres se trouvait à chaque ruelle. Dans mon rêve, j'étais dans une certaine plénitude, en paix, où la colère faisait place à la sérénité. Je voyais des gens s'occuper d'autres gens. C'était une habitude. On faisait preuve de solidarité, d'échange, d'humanité. Mon rêve, les différences étaient gommées par l'amour, les peurs, les doutes par la main tendue. Dans mon rêve, j'ai vu des voisins se dire bonjour, ils parlaient de leurs origines sans malentendu. Dans mon rêve, je voyageais de pays en état, sans guide. Nous étions tous différents, mais néanmoins parents. Nous vivions tous sur cette planète suspendue dans ce vide. Dans mon rêve, j'ai su d'où je venais, qui j'étais. J'étais un itinérant, un voyageur. C'était dans mon rêve. Oui, c'était dans mon rêve.